masakan mama nih. Corn dog mozzarella. Bentar, panas. Mama, tolong. Tengah. Nah. Wah. Ayo guys, kalau masakannya enak, aku pakai. Kalau nggak enak ya udah. Tapi ini enak banget sumpah kondoknya guys. Dimakannya gitu lah, masa gitu makan. Nah. Mas Alfi tak cocok. Surya memperbaiki lubang kecil kaca saat makan 10 kali lebih kuat cegah gigi berlubang. Gratis konsultasi dokter gigi dan juga gigi berlubang. Pelan-pelan. Oh ya guys, for your information, ini kondoknya dari roti tahu, bukan dari tepung roti tapi dari rotinya langsung. Dan ini enak banget sumpah. Dari Paru.